Alang lamthe si ningjeje aphrang aphrang alangliphan Karbi apo pen. Mo, ini kan. Kadokave arsi det ha. Aji angden nang than tum tu dalo. Than sa aji. Di ko sa lang ke. Mo le chupo sa lang. Nang kathu pen sa. Ai lo mo la. To aning hang aling to mama. Haladak suri isi pen ake-ong lamthe isi hini, laso sentence isi kethom sitame ko-an apharo si lerok. Protidin ponlo, lasi ning theparlo. Karbi Anglong Live atum sitame peje peje pen kechengsi ako ke portal pen chengponsi peje peje pen ke Cable TV. Ansose cable TV, ansose Dish TV an sitame mo arnisi kepamandun thekji aphan Hemphu Mukrang, Pi Rangsija, Arnam ahirjume chohangpilo. Lapen ilitum Karbi arat atum pen sitame ilitum alanglitum aphan, alanglitum chepaduk aphan ahirjume pidun lonang. Lapen isi abangke alanglitum aphan choro nai lapu helo. Alanglitum mena Karbi alam si laso pachethang aphan kabor-i. Lasi Karbi alam aki ilitum la hem isi angbong, rong rup isi angbong, donrap angbong kachingki chethan chot alam paman bera. Pini radio, TV ba kaprek kaprek aklam along sitame ilitum Karbi alam aki abang ansose kapachan pon, kachethang ponji, laso aphan paman lonang. Pen ilitum alam aki ta arnisi mo isi kangchupik alam aki, laso abang manvekji pu ilitum ningje thidam kardom. Choro parlo, Tobi sir aphan sitame ilitum along apor nangchipidun thek lapen media partner Ka Channel akorte atum aphan sitame. Nelitum Karbi Anglong Live pen jasemet abangke isi commercial anatthu pangchengji aphansi nelitum production house sitame cine production paman ponlo. Lapen ladak nelitum studio sitame non Inglong Cherok alongsi non paman ponlo, ladak kim tanglo. Lasi hadak abangke nelitum la radio apps sitame dopo, nangtum Karbi Anglong Live labangso radio apps sitame anuttin mobile along sitame labangso apps download nangpo, lapen haladak sitame nangtum lun barim kan barim sitame karki atum ta arjulong verpo. Lapen ke nelitum la music video punon, lun album punon ke shooting pen chenglok lahai recording sitame nelitum studio selam ponlo, lapen nelitum news, Karbi Anglong Live news sitame nelitum kai ateng nelitum klem pon verpo. Athema kaike mata birta pulote di lamki lamphong pen chenglok suluk sodak hal abirta si kaita Karbi Anglong Live kelang rat atum karjulong. Sitame isi commercial dolo pulote dak entertainment ta dopo, lasi laso aphansi nelitum bor-i ponlo, ta nangtum kadokave ta ahirjume nangpidun pusi ning thelo, kardom.